Khang Tangthu Nihnate a lian 22. Judah kumpi Ahazia ukna. Tua ciangin Jerusalem ah a tengte in ama tangin a tapa neu pen Ahazia kumpi in koih uh hi. Bang hang hiam cihleh Arab mite tawh giahphual ah hong pai mite in a tapa golzawte khempeuh that khin uh hi. Tua ahih ciangin Judah kumpi Jehoram tapa Ahazia in uk hi. Ahazia in uk ding a kipatin kum 42 pha a, Jerusalem ah kum khat sung uk hi. Ama nu min Athaliah hi a, Omri tunu ahi hi. Ama nu in a sia a a gamtat nading lamlak ahih manin amah zong Ahab innkuan dangte gamtat bangin a gamta hi. Ahab innkuan dangte mah bangin Topa muhna ah a sia gamta hi. Bang hang hiam cihleh a pa sih khit ciangin ama siat nadinga thu lamlakte pen Ahab innkuante ahi uh hi. Amah in amaute thugen nangawn zui a, Ramoth Gilead ah Syria kumpi Hazael tawh a kido dingin Israel kumpi Ahab tapa Joram tawh a kuan hi. Tua ciangin Syria mite in Joram liamsak uh a, Syria kumpi Hazael a do laitakin gal sungah a ngah a liamnate Jezreel ah a kidamsak dingin a kilehkik hi. Tua ciangin Jezreel ah Ahab tapa Joram a cina ahih manin amah a en dingin Judah kumpi Jehoram tapa Ahazia a hawhsuk hi. Jehu in Ahazia that. Ahi hangin Joram kiangah a hawhna tawh Ahazia pukna a tun nading Pasian sehsa ahi hi. Bang hang hiam cihleh tua lai-ah amah a hawh sungin Ahab innkuan a susia dingin Topa in sathau a nilhsa Nimshi tapa Jehu tawh a kimu dingin Joram tawh paikhia hi. Jehu in Ahab innkuan tungah Pasian thukhenna a sepkhiat laitakin Judah uliante le Ahazia na a sem Ahazia sanggam pasalte tapate tuak a, amah in amaute a that hi. Amah in Ahazia zonga Samaria ah a buk laitakin amah kiman a, tua ciangin Jehu kiangah amah kipaipih in kithat hi. Amaute in amah vui uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in amah pen a lungsim khempeuh tawh Topa a zong Jehoshaphat tupa ahi hi, ci uh hi. Tua ciangin Ahazia innkuante in kumpi gam a uk zo ding mi khat zong nei nawn lo uh hi. Athaliah in kumpi tokhom suan. Tu-in Ahazia nu Athaliah in a tapa a sihna a theih ciangin amah kipanin Judah gam sung pan kumpi innkuan khempeuh thatsak hi. Ahi hangin kumpipa tanu Jehosheba in Ahazia tapa Joash la a, a kithat ding kumpipa tapate lak panin amah gukhia in lupna senna inndei sungah amah le a cingnu a koih hi. Amah pen Ahazia sanggamnu ahih manin kumpi Jehoram tanu ahi siampi Jehoiada zi Jehosheba in tua bangin Athaliah kiang panin amah sel a, tua nu in amah that kha lo hi. Tua bangin Athaliah in gam sung a uk laitakin Pasian biakinn sungah bu-in kum 6 sung amaute tawh amah a om hi.